Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, amene chikondi chawo mu utumiki wodzichepetsa adasenza zolemetsa za zosowa za munthu, amene pa mtanda adasiyidwa, adatisonyeza zochita za chifundo changwiro. Ife monga atumiki anu tikubweretsa chipembedzo osati cha mawu okha koma mtima, kupereka ku cholinga chanu, mphatso iliyonse imene inu mumamupatsa. Pamene tikupembedza, tipatseni masomphenya mpaka kuwala kowululidwa ndi chikondi chanu, mpaka mtunda kutsika ndi ukulu, zitaonekera pamaso athu aumunthu. Kudziwitsa zosowa ndi zolemetsa zimene chifundo chanu chikutipempha kuti tisenze, kutitsitsimutsa ife ku utumiki wokhulupirika, moyo wanu wochuluka woti tigawane, kuyitanidwa kochokera kopembedza ku utumiki. Patsogolo ndi dzina lanu ife tipita, kwa mwana wachinyamata, achikulire, chikondi m'zochitika za moyo tisonyeze. Chiyembekezo, moyo wathanzi, mafuno abwino, ulangizi, thandizo ndi mtendere ife tipereka, kuti ana anu, Ambuye mwaufulu, chifundo chanu achite kudziwa ndi kukhala moyo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye, mudzalandira nsembe yeniyeni imene tidzayipereka pa guwa lanu. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga, malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga. Mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira inu, inu nokha. Ndachita choyipa pamaso panu, motero mwakhoza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo, ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu, mundiyeretse ndi hisope, ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero, ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa. Mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu. Muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu, musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu. Mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poyimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda inu. Si nsembe wamba imene inu imakusangalatsani. Ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi inu mutakondwera nayo. Nsembe imene inu Mulungu mumalandira ndi mtima woswanyika. Mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni, chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu, pamene mudzakondwera ndi nsembe zoyenera. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu lansembe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mudzalandira nsembe yeniyeni imene tidzayipereka pa guwa lanu. Chilimbi 2. Adzukulu onse a Israeli adzakondwerera ulemu ndi kupambana kwa Ambuye. Ndithu inu muli ndi Mulungu wobisika, amene ali Mulungu wa Israeli ndiponso Mpulumutsi. Onse amene amapanga mafano adzawachititsa manyazi ndi kunyozetsa. Adzamwazikana atasokonezeka. Koma Israeli amamupulumutsa ndi Chauta, ndipo chipulumutso chake chidzakhalapo mpaka muyaya. Anthu ake sadzawachititsa manyazi konse, sadzakhala onyozeka konse. Akutero Chauta amene adalenga zakumwamba, ndi Iyeyo Mulungu, amene adawumba ndi kulenga dziko lapansi, ndipo adalikhazikitsa mwamphamvu. Sadalipange kuti likhale lopanda kanthu, koma kuti likhale malo okhalamo anthu. Iyeyo akunena kuti, Chauta ndine, palibenso wina ayi. Sindidalankhule mwachinsinsi pamalo ena m'dziko la mdima. Sindidauze zidzukulu za Yakobo kuti zizindifunafuna kumene kuli kopanda kanthu. Ine Chauta ndimalankhula zoona, ndimanena zolungama. Chauta ndi Mulungu wa onse. Musonkhane pamodzi ndipo mubwere, musendere pafupi, inu nonse amene mudapulumuka kwa anthu a mitundu ina, ndi opanda nzeru amene amanyamula mafano a mitengo namapemphera kwa milungu imene singathe kuwapulumutsa. Kambani, fotokozani mlandu wanu, mupatsane nzeru nonse pamodzi. Kodi ndani adaneneratu zimene zidzachitika? Ndani adaloseratu kalekale zimenezo? Kodi si Ineyo Chautane? Ndithu kupatula Ine palibe Mulungu wina, Mulungu wachilungamo ndi wopulumutsa. Palibe wina aliyense kupatula Ine. Inu anthu onse a pa dziko lapansi, tembenukirani kwa Ine kuti mupulumuke. Paja Ine ndine Mulungu, palibenso wina ayi. Ndalumbira dzina langa lomwe, pakamwa panga palankhula moona, mawu amene sadzasinthika konse. Bondo lililonse lidzandigwadira, anthu onse adzalumbira potchula dzina langa. Pokamba za Ine adzanena kuti, Chilungamo ndiponso mphamvu zimapezeka kwa Chauta yekha. Onse amene ankamugalukira adzabwera kwa Iye ndipo adzachita manyazi. Koma mwa Chautayo zidzukulu zonse za Israeli zidzapambana ndi kupeza ulemerero. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Adzukulu onse a Israeli adzakondwerera ulemu ndi kupambana kwa Ambuye. Chilimbi 3. Tiyeni tibwere pamaso pa Mulungu poyimba ndi chimwemwe. Fuwulani kwa Chauta ndi chimwemwe inu mayiko onse. Tumikirani Chauta mosangalala. Bwerani pamaso pake mukuyimba mokondwa. Dziwani kuti Chauta ndiye Mulungu, ndiye amene adapanga ife ndipo ifeyo ndife ake. Ndife anthu ake, nkhosa za busa lake. Lowani pa zipata zake mukuthokoza, pitani m'mabwalo a nyumba yake mukutamanda. Yamikani Chauta, lemekezani dzina lake. Pa Iye ndi wabwino, paja Iye ndi wabwino. Chikondi chake n'chamuyaya, kukhulupirika kwake n'kosatha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tibwere pamaso pa Mulungu poyimba ndi chimwemwe. Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Aefeso, Aefeso 4 verse 29 mpaka na 32. Mkamwa mwanu musatuluke mawu aliwonse oyipa, koma muzinena mawu okhaokha abwino ndi olimbitsa mtima monga kungafunikire, kuti mupindulitse anzanu omva mawu anuwo. Ndipo musamvetse chisoni Mzimu Woyera amene Mulungu adakusindikizani chizindikiro chake chotsimikizira kuti ndinu ake pa tsiku limene Mulunguyo adzatipulumutse kwathunthu. Muchotseretu pakati panu kuzondana, kukalipa, ndiponso kupsa mtima. Musachitenso chiwawa kapena kulankhula mawu achipongwe. Tayani kuyipa konse, muzikomerana mtima ndi kuchitirana chifundo, ndipo muzikhululukirana monga momwe Mulungu mwa Khristu adakukhululukirani inunso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Pambandakucha uno mundichitire chifundo. Pambandakucha uno mundichitire chifundo. Mundisonyeze njira yoyenera kuyendamo. Mundichitire chifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Pambandakucha uno mundichitire chifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ambuye adayendera mbumba yawo, adabwera kudzayipulumutsa. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola, watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adayendera mbumba yawo, adabwera kudzayipulumutsa. Kudzera pa mtanda wake, Ambuye Yesu adabweretsa chipulumutso kwa anthu onse. Tikupembedzani ndipo mwachikhulupiriro tikufuwula kwa Inu kuti, Ambuye, mutidzaze ndi chifundo chanu. Khristu, dzuwa lowala, tifunditseni ndi kuwala kwanu, ndipo titchinjirizeni ku zilakolako zoyipa. Ambuye, mutidzaze ndi chifundo chanu. Tsogolerani maganizidwe athu, mawu athu ndi zochita zathu. Tithandizeni kukhala anthu okusangalatsani pamaso panu lero. Ambuye, mutidzaze ndi chifundo chanu. Musayang'ane makhalidwe athu a tchimo, ndipo mutiyeretse ku zoperewera zathu zonse. Ambuye, mutidzaze ndi chifundo chanu. Kudzera pa mtanda wanu ndi kuuka kwa akufa, mutidzaze ndi chitonthozo cha Mzimu Woyera. Ambuye, mutidzaze ndi chifundo chanu. Ambuye, mutidzaze ndi chifundo chanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna